Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita, kat manipod iti pagayam tayo, nga agpailinged itinagan nga Amalia at taga Baguio City. Ako nana, Dear Mr. Lonely. Naragsak kami nga agasawa, nga uray awan anak mi. Ngem jak ninamnama, adum tenggayam kanyak tiliday. Bueno, papagayam, intay mandenggen ti pakasaritaan ni Amalia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lalaki ti impas ngay mo kasinsin. Adan di taabay mo, oh. Wen, kasinsin. Narigata na ka nang ipas ngay kan kwa na. Naimbag, ta normal la ta. Wen nga rod kasinsin. Ay na, adan anak yu kanila kay mo. Wen, kasinsin. Apalan ka. Gaputa adan anak mo, kasinsin. Alfred, nagpas ngayon ni kasinsin Arlene. Adaan-dan iti anak kanila kay na. Nagasat da dan anak da. Lakay, apay nga tanga aging ga ita, kat di tamutan maadaan iti anak. Innam atawon tan nga agasawa. Anyangay nga ron. Nalapit at talaga asaan ta amadaan iti anak. Diyak kaya tagpakita iti doktor. Diyak lakit di maaklon. Nuko naan na may saak alupes. Saan na nanaskan nga agpakita tayo iti doktor. Nugasat ta ti maadaan iti anak. Dumteng tulat ta dayta. Hangam no saan, nalabit akas ta talaga tigasat ta. Ne, nakaturog ti ka anak di ta idana ah. Wen, kay papaigdak laeng. Italamanen anak kapasyar ka dito balay ti kabsat mo, anak kaw. Wan nanang, nang rekapak pay lang iti istor ko. Takayat kayo asarong karan. Kailiw ko ti ka anak ka. Bay ampay laeng amaturog. O baum to inton makareeng. Imbag pay ti kabsat ko, tadan anak da. Ngam siya, aging ga ita, awan pay laeng. Orayem lata, adan to lata. Kaanon to nga ta, nanang? Eh, basta dumteng to lata. Ay, uray ni kasinsin Arlene, nagpas ngayon. Siya klaangan ti awan pay anak na. Ubing ka pa'y mat. Iso ang maadaan kayong tumot laang iti anak. Urayam laang, Amalia, anak ko. Ala, agawid kan anak. Ang mga nuagdanag kan kanila kay mo. In-text ko kan ko nga dak diti balay ti kabsat ko, nanang. Imbagak ayuray naklabiit, tagsango kaming to amangan. Sana bale, tadamot day talinuto yu ayawid ko. Tapnusan kanton nga agluto pay. Day tamangan lang nga, hindi aramidan yaw. Nanang, no, ada anak ko, umay kay to nga tamot iti balay mi, tapno agaywan iti apo ko yu. Katuan kabayatan asibibiyagak, tumulong aklata kada kayong agaywan kada giti apo ko. Kaano akto nga tanga agsikog? Ay, unay kan aya. Nyalakit din. Ikabil mon iti eco bag day ta inlasin ko ang makanta agawid kan. Ang mga numabisinan ti asawa. Mangantan na kay. Naimas ti luto ni nanang. Nanganakon, mangan kalatan. Sa dino tinanganam? Nang restaurant kami kanira mo nakatrabahwak. Kasta? Ay, imbagam ko mga rod, tananganak kon iji ayan dananang. Sayang pa'y dayto'y taraon, tasaan mo't gayam amakan. Inaklangan ipakan iti aso. Ala, tapnaawan makunam, kaduan ka na mangan, basta di kan gumurgura. Alfred, maturog tan. Masapak pa'y ngagringin ton bigat, agluto akit armusarta. Kastamot ton tibalon mo ngagtrabaho. Ne, adawag ko. Mabit lang, tasong batak. Hello?
Apay akas jay. Naskan ka di nga umadayo amang sumbat iti cellphone na. Di na ka di kayat amang ko ti pagsaritaan da iti mawag. Asino nga ta ti mawag? Asino di mawag? Tanaskan pa'y amapanusong batan iti ruwar? Ti may sa akong parek. Apay nga inawagan na ka katrabiin. Kwa? Saan ka nung amin na makaturog? Alaki din, maturugtan. Nakaturugan ni Alfred. Aginaya da ka bumangon. Ti cellphone na. Alaak iti abay na. Adita, naala ko na. Kita man no asino ti kinasarita na itay. Apay anaskan nga umadayo amang sumbat iti awag na. Jack ma-open ti cellphone na. Ada password na. Itaman pa nga ada password ti cellphone na. Idinto ta sigud mat amalo kataklat ta. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Adda ilimlimod na kanya. Ato yan ti balon mo. Ado ti insaganak asidaan. Saan akong ngagbalon? Taadamang pakan kanya kintun pangal daw. Asino? Katrabahwak ni Ramon. Kasangay na itangal daw. Ngamsyak lakano ti ilibre na iti pangal daw. Ay, imbagam ko maadagos. Ta saan akon nagluto pa iti balon mo. Kanam tulat ta daytan. O ala, ina ko nagpalas ta sumra ka kun iti trabaho. Agduaduak kanila kay ko, kasinsin. Kasla da ilimlimod na kanya. Adan samot tan babae na. Gapo ka dita kunam anaskan nga umadayo amang sungbat iti awag na? Kan adda pa yan password ti cellphone na. Kasinsin, tapno may kat ti panagduaduam, di surutam iti nalimad. Ha? Surutam iti nalimad, aging ga ija opisina da. Kat orayam manan arumwar iti opisina da no lunch break da. Nga agpapan iti irurwar da iti malam. Kasladyak maaramid ti kasta, kasinsin. Penkam no pudno ti atap mo, wano saan. Iti kasta, may kat ti panagduaduam. Jak aramidon ti kasta kasinsin. Mamati akasaan nga agaramid nila kay ko iti kalukwan. No kasta, ikatem ti atap mo nga adda babae na. Mabalin ka di ti gumatang. Anya ti gatanga, miss. Ada umawawag. Aha. Hello, Alfred, sweetheart. Imayak dito'y ayan nyo. Ngamjak ka mo no sa dino ti balayo dito'y. Apay anapan ka dita? Kaya't ko lang makita ti asawam, sweetheart. Pumanaw ka ditan. Agsubli ka ni ti dagos mo. Urayan na kitay. Okay, sweetheart. Bye. Manang, amom ka dino sa dino dito'y ti balay ni Alfred? Alfred? Amalia tinagan ti asawa na. Ha? Kwa, jakam mo. Apay, anya ti kasapulam ka ni Alfred? Kaya't ko la amaam-am mo ti asawa na. Asino ka kadi? Kapin anong ni Alfred? Sige, ibagakan ka. Kat sikan ti mangibaga iti asawa ni Alfred. Amasikog ako. Anya? Masikog ka? Juan? Siyak itan ti ayayatan ni Alfred. Kat naragsak. Gaputa maipaayak iti anak. Idinto ta ti asawa na. Kat lupas. Anya? Aday ta. Nairikap kong to istor ko. Mapanak itamot lang iti opisina pagpapayan ni Alfred. Apay akas to eh. Nagpigsa ti panagkabak-kabak. Akas lakayat ko ti agikis nga po iti gurak. Nas nga na matakwatak ti kinapudno. Aday jay akarla kat babae ni Alfred. Ramon, naimbag talakita ka dito ruwar ti opisina yo. Ayan ni Alfred.
Kuha, Amalia. Ramon, si Kati kasi nga dan agayam ni Alfred diti opisina yo. Mabalin ka diti agdamag? Adda ka di babae na? Kuha, umay ka. Saan dito iti pagsaritaan ta, Amalia? Mapanta iti restaurant. Ta ijay tangag sarita. Diyak na yung pagaro paliputan na ti asawa. Idi pay lang a binagbagak ni Alfred, Amalia. Ngam, kaya't nakano ti maadaan iti anak. Isu aday ta. Idi naamam muna ni Carla. Tinutupan na maten. Ramon. Ngam pagkalmaam la ko matirik na, Amalia. Di ka agdardara sudos. Nga agaramid iti kontra kadakwada. Taamangan nuad adda aparikot ti ipaay na. Diyak maaklan na ito'y Ramon. Nakainuman mi idi ti grupo da Carla. Iji anagam amuda ka ni Alfred. Pagamuan, tanaamwak nga dagaya man relasyon da. Nagsakit, Ramon. Kasla diyak maklon. Ang pang-aasim Di mo ko masasawon ka ni Alfred. Asyak tinangibagakan ka. Uwan, Ramon. Katagyaman nagtaimbagam kanyang tipod no. Andan ti manglilipot. Amalia? Manglilipot ka! Awanan kay di bain! Pastrakan nakpay. Anya ti parikot mo? Sige, agsilatan. Pumanaw kan di ti balay. Pakawanan nak, Amalia. Anya ti aramid agtap no Saan mapakawanak. ka mapakawan? Pumanaw kan! Amalia? Alam, dagiti kawas mo ta pumanaw ka di ti balay. Adda karbangak di ti balay. Gaputa balay taado na itoy. Nagbanugan taado ti nagastos ditoy. Amalia? Katsi ka! Adda babaim. Isungawan karbangam nga agna ditoy. Kadyak kayata makadun na ti manglilipot na tao! Amalia, pang-aasim ka man. Ay, una yan. Kunaknoan niya tinapasamakan ka. Tay mag-agsabaan nga inawagan na ko may dito'y balayaw. Nana. Apay akas ta ti rupam. Napuyat ka kadian nagsangsangay. Nanang, pinapanaw ko ni Alfred dito'y balay. Gaputan na babae na. Nakita ka mismo di babae na taimay dito'y. Anya? Nagsina kamit ka ni Alfred. Iti anya aga po ang nagbabae iti asawam. Gaputaging ga itakatawan pa'y anak mi, Nanang. Katnay jaya Carla. Masikog itan. Anya matan ti asawam. Nanang. Kasna siya kabalan. Pagkalmaam tirik nam anak. Natural ang nasakit. Talino ko na ka ti asawam. Ay gampang asim. Tadi ka agar aramid iti pakadadaulam tumatla ang iti udi na. Nanang. Ay ala, bayamon ti asawam. No apay ngamin ngaging gaita. Kati ka maparaburan iti anak. Dahil ti makagapuan ng babae ni Alfred. Nagsakit, Nanang. Hello? Sino ka? Sorry ka langan, Amalia. Gaputa di na kan ay ayatan ti asawam. Siyak itan ka ay ayatan na. Kat masikog ako. Anya? Sorry ha. Ngam saanan nga agsubli ni Alfred kan ka. Hoy! Garang ganjang a babae. Uray agan ano ka. Kabit kantolat ka. Aga-agawit ti asawa. Ti awa ng bae na babae. Sige lang. Agragsak kayo ka ni Alfred. Nang saan kayo ang mapakawan? Napan ko kinasaritan ni Alfred, kasinsin. Napana ka mismo iti dagusda iti babae na. Nakasaritak ti agnagan iti Ramon iti opisina da. Taiso mati ko nam agayam na ijay. Anya tinapasamak iti panagsarita yo.
Kaya't nalakano ti maadaan iti anak. Apaman na maala na ti anak da ka ni Carla, adaywan nanday ito Agsublikan ka, kat umadayo kayo dito Kasla nalakat ikastang ibagbagana. Kaya't nalakano nga ibagaday taken ka, idi pay laeng. Ngam maamak, taamangan nuguraam. Talaga akagura ko, nay. Tiyak mapakawan. Kasinsin, kasano no agkid daw iti pamakawan kan ka? Kaya't na nga umadayo kayo. Akaduamin to ti anak da iti kabit na? Saan? Agsina kami laengan, tapno mamaminsan ti sakit. Kasinsin? Tano makisinublianak kan ko, ana. Kat kabalay minto ti anak da iti kabit na. Paipalagip to lata kanyak ti kinagulibda. Iso amas kayat ko laengan, asaan kami nga agsinublian. Nagpasngay ni Carla, Mr. Lonely. Kat imadayo kano akadwa na ti anak da. Gaputa nakasarak iti lalaki abaknang. Ita, kayat ni Alfred tagsublikan niya. Ngem jakpay inawat, gaputa nasakit latta kanyak tinaramid na. To'y pagayam mo, Amalia. Agyaman at pagayam Amalia iti daytoy abakasaritaam. Pudno ang nalaka ti mamakawan, ngem narigat ti manglipat. No pa'y kasta, sapay la kumata maikam iti sabali agundaway ti asawam, tapno mangrugi kayo manen. Ala, palagip manen daytoy karagiti addaanen iti asawa, aliklikan kuma ti sulisog. Tati sulisog, dadaelen na ti pamilya. Ditan gagayem tinaggibusan, ti pakasaritaan ngayong patulod ti pagayam tayo ani Amalia ti Baguio City. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos para iti script kan direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.